Ɗon aranami. Meɗen ɓaawo. Oy, oy, ko ajuma, sa fala wona yeeso makko. Kala ko mi taw ko ya nani. Awa. A andalan. Siɗa andu. Si oɗo nde ƴuugere ma. Min sa ɗaɓɓi ko ɓari ndomi. Min a taway lan ɗo. Mi yewtima ɗum haa neeɓi, mi yewtitike ma. Ngal dewgal ko gorol e deyol. Ngal dewgal ko miñan e jaaja. Ngal dewgal ko koto e miñan. Kono a inni an ɓay tun ko ma ƴuugere ko a ñanneejo, ko ñanneyaagal fempiye ko ɓaawo. A annda. Fewndo ko ɓe nanngu ma ñanneyaagal, a annda, a yejjiti. Accu jaaja, hannde jam ta feeti. A jannino vrai vrai. Way ɓuttu ɓernde hannde si no woodi on tima ñanda quoi. Oui, wara yigana ne. Hannde a waawi no anglais on ne. Ah, seeɗa tun nani, plus seulement. Disons 2 semaines on nigla mi arti quoi, bro. 2 semaines. Mais man, min ñallan fa no sérieusement. Ah, mo ɗo no la. Sabu grand joma on. Grand, grand, grand. Ko Ceerno Frigo ka ko longi, parce que o mari inde jira ndaytiri mo on grand. An ko fiyo wonɗa haalano lan? Tumi Allah ma, ta ƴakkaram fi Allah. Grand jon, min fotti. Yo. Mi fotti e grand jon. Tawi mo darni jiwo keso kadi, a heɓaani même pas 2 mois. La grand temps. Lan conseil de mo, miɗo waaji mo en tant que frère, en tant que grand frère et petit frère. An ko ɗum anndi lan, alaa grand jon ko acciri lan. Yeeso copine makko non kadi alaa ko acciri lan. Anndi ɗum ɗon non, est-ce que si mi yettima goɗɗo a faami, habbo lan, s'il te plaît. A faami, mais ɓayan ka petum makko, ko ɗo silan haalande ma hannde goy. Parce que min grand jon hannde kadi, fus mi waɗi croix, y a rien entre lui et moi. A faami, il faut que tu comprennes. Fiya so hara sa haalno lan fi piiji goo fi makko mi mettinani ma ko fiya anndu quoi. A faami, min on grand jo, min jeyda hay ko neene Adama ko baaba Adama, min on non, c'est bon. Hay laakara to ɗaɓɓita mi ɗaɓɓitata mo frère. A faami ka? Je te préviens, c'est parce que tu es son grand. A faami ko on ɗa mi prévenir te woni quoi. No gasa, ko min duwa ma prévenir quoi. Sabu hannde maɗa, tuma ko Allah non fi makko, lo ay naɓangol ma ɗo ton. Direct non goy, bro, mi fenantama. Ta haalnan fi yo, min on, no gasa ko minen on je, la nisti an ko fen min annindirani. Min on grand jo business makko mi faala. Min mbanino ko mi yewti mo alaa ko accira. No gasa an o fandinani, an annda ko waɗira. Mi a banto mi heɓuno. Fila waajaade mo. An tawa ko an yahata daroɗa nanga yewtude ko lew piiji gono ton. Moi, mi on grand jo fus alda men. En plus kadi, paylen kombos ɗo no kam bani mo. A watti yangol hay gooje ɓen ɗon ton. Abbi, abbi. Anndi ay ɗe balɗe mi fotti e makko ko kali furunda kanko e haso copine ma. Mais mi anndaa ɗon de, kono nan tan maɓɓe de fus mi alnaali ma. Bro, ta fillito ko ko wonɗa haalugol ɗon fiyan. Nani ko wonɗa haalo. Naarti, a yirana e hoore ma. Gas mi tali on grand jo aduna. A yirana e hoore ma min ma. Min ko yasa o waɗi. Min tigi min alɗi quoi. C'était étonné. Ene, ko sérieux wonɗa. Ko ɗum besani fenangol ma. Na yaade ɗo. Alaa ko seeɗa, habbii lan, habbo lan. Seeɗa. Koko ma ɗo mi ari. Awa, ɗum kala ko. Ene, ko ɗum fenan? Ay, nano lan ya jom mbedda jan jaka yani ko cousine ma jam. Ƴama, ko ɗum fenan? Debbo no fotirɗaa ni, no labiraɗo woni, taw ko ya ƴettu fenaande waɗa e hoore ma. Ya wowlano to yimɓe ɓen, ya jombeede, ya jom, ko ma jombude. Ko ɗum fenan, tan a hersata fenugol. A gayni? Mi gayna taw lan heɗitima. Abbi, anda sikkude arsike ko a moƴƴini arsike. E si na mi moƴƴini arsike. Ko Allah muuyi kon feere alaa waɗa. Kono no fenanta yandi na wona. Min on ko min faalano ko yappola mi haalana ma. On min ko min o faalano, a faami? Ko kamɓe waɗi karamo ko yaagal haa no yiltiri non. Ay, tawi kadi Allah muuyi, ɓay goɗɗo ko waɗɗa karamo ko, ko si Allah muuyi. Mais mi wutti karamo ko mi yibbima, billahi. Min Allah waɗi confiance ma, min ngal dewgal ngal la. Fenaande. Fenaande, moodi o yafa Allah jattugol. Fenaande jokkuɗa o. Fenaande. Moodi andi mi. Nga e moodi ma hersata e wowlugol ɗum. Ɗum an hersinanaaki ma no labiraɗa ɗo ni. No, mi wutike ma. Iyo, darnde an no mi mandi no mi poto patani. Min ma ko moodi an non. A hettay. A hettay, na? Ko ɗum non to yoɓɗa transport ar ko. Kewo ɗum non no fanɗi. No fanɗi de, ɓa tigi ka fenowo. Honno mi wonir fenoowo? Tawɗa e déplacement ara ka men lan. Min ko an wowlani lan goy, min ko an wowlani lan inɗano. Ko karmo ko ɓe waɗi mi inni. Ga e kamoro ka yo hersata fenugoy nugoy. Lan jo.